Na pvale roho yahe nyongo, nyongo. Pvala ngwendo yambiyo wandru, yengo djo mdopvi, harende, ndo wana waungwa uharimwa bange. Hayi karidja kuzidjuwa. Na wala ndo la yadje yahambiye makalima mema ya ntsi. Nde urudi ende ya upvweshewa, ngurudi ende ya utsambaze. Halafu wona ndjizi, halafu weka, wani wahamba ka ula mwanama. Hedekeli, ula mwanama, pvanu mtsumiyenga, sha ngodjweza mhundra, djau, djau, sha ula mwanama. Ula mwanama, hayi, ye mwananyaho ngo mpvweshewa. Ye mwananyaho ngo mpatso aibu. Ye mwananyaho ngo towoza aibu zahe. Ye mwananyaho ngo mfanyiliyo izo. Ye mwananyaho ngo towoze secret. Ye mwana, halafu yo, yaani, ngodjoneka ngwarongwao ndjizi, hata mdru fikiri uka ula mwananya kweli. Ye udjo mdzadze fulani, ula mwanama hata, basi. Ula mi umwandza mwanama, sha ye nde problème, nde harende, problème hari pvala ngudo fanyao, halafu katila mdru andisa. Na pvola mwanama, katila ndiso towa. Na pvola mwanama, ili mdru atsidjo kubali uka pvala, ye roho yahe yo nyongo, basi wodo profita amba, na pvola mwanama, pvanu kadja wola nihusu, pvanu mi tsi miyenge, wola nihusu, sha pvanu hari ngutso kasusu, hari pvanu ngutso renga naume, hari pvanu tsidjiyo wanahe warenda ote, na pvanu wola mwanama ikadjau, sha pvanu, hayi, yeyo mwananyaho dje bo kaliboshi, bo kaliboshi. Numéro 4. Na ndjo harimwa e numéro 5. Iyo nde numéro 4. Fundi ndjo harimwa e numéro 5. Bo wakati usa uhisa tsibakisha na 1 minute. Eyo idja tsena au kaidjadja. O wandru pvokawe e ze hanywa zahawo, eka ngo hadisiwe nawo, ngo waenshiwe nawo, sukari, mze. Yaani tamu, e mirongo yahawo tamu, ndjizi. Yaani mare marahafu, mare marahafu. Marahafu. Mze. Chéri, chéri. Marahafu. Chéri, chéri. Mon frère, mon frère. Bo mame, mame ari, yaani mdru ndo nadja uka, kapvatsi na pvala e roho yahe. Nkutsu. E roho yahe nkutsu, bo mze. Iyo nde nkutsu. Aya na rendzatu. E izo zidja, ko zidja, e wadja wanga, yo ngo wanga, 2% kati, nyo mdjo nambia, bo wakati usa ngo hisa. Bismillah, nalipveze nende. Aya, iyo nde numéro 4. Apvasa numéro 5. Vite fait, shele bo wakati ngo hisao. Aya, numéro 5, nda yinu. Subhanallah al-azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali, al-ali, al-azim. Ha, na rendzatu o harimwa e numéro 5. Naam, e numéro 5 ngwelezo kana. Numéro 5 ngwelezo. Hamba indrini? Hamba tsa inu, numéro 5, esheleye ntsidjoletsa o wakati udjo henda hule. Aya, numéro 5 ngurelezo kana, naam. Hamba masajiduhum ma'muratan. Nde numéro 5. Ngaridjo uziya harimwa e 5, halafu ze 5, ze 7, ridjereleze maudu. Bofwa, ngaridjo uziya. Ukale urenge wakati mwindji he Qur'an, na yo ika lazima ritukuze Qur'an, ritowe dua he Qur'an, ika obligatoire, hauka mdru hambe zadjiri. Haizo mdru sami, ngaridjo vumbwe ndzima inu basi, halafu ze 7 riziye, ridje rivumbwe maudu. Na rwafikiane, riziye, ridje rizambe maudu, inshallah taala. Ngamvumbwe inu, ritowe Fatiha, bo wakati usa uhisa. Ye numéro 5, ngwelezo ukana. Hamba indrini, masajiduhum ma'mura bil adhan, wa qulubuhum khawiya min al iman, wastakhaffu bil Qur'an. Hamba ukana e numéro 5, o Waislamu ngwadjo waha misihiri ho midjini hawo, misihiri mihuu, mindji, ze adhani ngazidjo wadhiniwa, sha ze roho zahawo kwatsina imani. Ngwendo waswali, sha ye roho ho msihirini, ngotsona maula tsi mdru ya paro swali. Izo ndizo ndrongo zawo. Dje, ngodjo one misihiri ho midjini, ye misihiri yo idjaya, udjwandza utunde wala waswaliyo, uzise un, deux, trois, quatre, ngotsodjo rudi hundra uka wala waswaliyo, ze ndrongo wafanyao hama mdru utsu swali. Kwatsina mba imani roho, ndo tsoka pvala henda himi hanyama, hama mdru ufanyo sport. Allahu Akbar. She swala ila ketsu wendjeza imani, ye swala ila ketsu watiya ura Mungu, sha ndo tsoka hama mdru ufanyo sport, wa dhuhuri hende hahime, ela nswiri hende hahime. E izo tsena zidja uka zidjadja. Uparise wola nde mdru mshamfu ho mdjini, mvinyo nguno, sabu pvala nguswali. Ha, ipva ne mvinyo inu kidja huziye ye mvinyo yinu. Umparise pvala nguhibo mdru mshawanu, sabu pvala nguswali. Ipva nungorogo mdru mshawanu. Wetsi nde imam. Wola nde imam. Wola nde imam uswali. Ipva nuwonele sijida kuli. Djaba, umparise na mzada wa rofu koni. Hayi. Bo, mwana, ipva nule sijida ilo ne swalatul mubarak. Iwe mwana wa wandru. Mza, hayi, bo mza, tsabu ze swala zaho, wotasi, ipva nungotso ta unafiki, no manisa wandru bo mzazi, ipva no unafiki, ipva no unafiki. La, kataka bila, ipva no hutsodjirenda ye mzazi mnafiki. Na utsotsaha mafitina, na umanisa na pvanu we huswali. Yaani, ngodjo hundra wandru waswaliyo wendji, uparise pvala ye nombre ya saya ngwaswaliyo, sha pvala kwatsina mba imani. Ndo tsoka ngondo wanyama wadjuha, basi ndo tsoka wanyama, na Mnyezi Mungu hamba harimwa Qur'ani, "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Ye swala ya kweli, mndru uswali vrai, yo uziya mndru ne ze ndrongo za haramu. Eka mndru nguswali vrai, Mungu nde hamba harimwa Qur'ani, "إن الصلاة", hakika ye swala vrai, eka usiswali vete, "تنهى عن الفحشاء والمنكر", yo uziya mndru zembi ne utshafu. Mndru udjihundra ndiso rantsi zembi, mndru udjihundra nguta. Sha eka ngoswali zembi ngotsoendjeza. Ewe swala yaho ngoiswali ntsi, yaani ngoswali nayi. Hayizo, Salmani hamba ngedjo hudja, wandru wadjoka udo swali, sha kwatsina mba imani rohoni. Ndo tsoka pvala ye uswali, wone mdzadze ula nguswali, ye karate swala, Allahu Akbar, swala. Hotimizi pvala, bo ndo. E pvala hwishiye dossier ya ndopvi, ndo. Pvanu renge mwana wandru, bo mdza, pvanu pvanda waka uswali. Pvanu waka uswali, bo mdzadze. Iwe utsoswali kutsina imani, ngutsoresa la mwandi so kaliya wandru. Pvala basi atsuka rede ati, hayi. Haridi ha, huri icho, Allahu Akbar, atimize salam. Bo fuda, bo, urende. Ndopvi ari, tsidji. Aha. Haswali hore salamu ngutsokali. Hayi. Hatimize swala, rantsu mswala, pvala djuha ngondo harimwa zina. Apvo hore salamu. Salamu alaikum wa rahmatullah. Salamu alaikum. Pvala direct ngo téléphone. Bo chéri. Pvala tsika uswali, tsishiye appel yaho bo chéri. Pvala yaka uswali. Pvala hata swala kedja roho zungoni. Yaani, ngwaswaliyo sha eze roho zawo kapvatsi imani. Pvala pvanda yaka uswali, oba, pvala hare salamu, pvala hata ze dua kadja pvaha, pvala hata kadja soma ze dua, subhanallah. Non, non, pvala ngurwe salamu, pvala sa djuse téléphone, assalamu alaikum, sala hadjuse téléphone. Bo chéri, tsishiye appel, pvala tsika uswali, bo chéri. Pvala hawara, pvala tsi nde mdrume, ila hawara, pvala tsika uswali, tsishiye ndrini, apvo dje, ça va, bo chéri. Yapvo ze mahabari, yapvo ngaridjo onana sanga. Pvanu ntsaka uswali, apvo ni préparé nidje, au ntsidje. Ipvanu pvatsina pvo waka uswali, bo shetwani. Ipvanu hata wakumidzi, ye swala ya roho zungoni. Sha hata salamu alaikum, sa, bo shetwani. La hawla wala quwwata illa billah al-azim. Hayizo, hamba ukana eya tsanu, ngodjo wona o Waislamu, ngapvwadjo hudja zama Waislamu wendji beaucoup, c'est pas tous les musulmans, mais beaucoup de Waislamu, ngodjo wona ngwaswaliyo, sha ze roho zawo kapvatsi imani. Zila wafanyao ngodjo shangaya. Izo yafanyao ngo shangaya, hata ngwamboka, ewe Islamu, wala mdru shangaya. Pvala nguswali mvinyo, bange, utshafu, kaliya, twabiya mbi. Ne pvala nguswali, pvala nguswali, Allahu Akbar. Swala ntsanu bo mze. Na pvala ze twabiya mbi katsuzira ntsi, yaani hama mdru afanya bêtise. Hama mdru ndo yafanya sport, yaani, ye swala kwatsuswali za kweli, ye swala ya waziya ze mbi zila. Hayizo, ngamdjo unisamihi ili nidjo uziya, nidjo nisamihi ili nidjo uziya bo watukufu wa kheri, ili ritsidjwenda hule, ili ritowe ye fatiha, Mnyezi Mungu yadjo urinika eza kheri, yapvo ze sept choses, ngaridjo uzeleza maudu, rimwambiyani ze ntsanu. Sha pvo rahandja ndjo hadithi ya Mtrume, yo nde ilo ne secret. Bofu, yo nde ilo ne secret. Ze ndrongo sita Mtrume yazamba waye. Harimwa hadithi yarengwa ni Al-Hakim fil Mustadrak. Yapvo ndo pvwalo secret. Pvanu ngamhambiyo ndrongo za swahaba randzi, tsikandza nizitimize zahe swahaba. Tsikwambiya ntsanu. Habakisha, yapvo apvasa zabaki nde ze sept. Zinu Mtrume nde urambiyo deba. Bofu, tsibakisha na ndzima basi ya Salmanul Farisi nitimize ndzima basi. Halafu ze sita, izo djo kaurambiya zo Mtrume. Tsi Salmani, wala Abu Bakri, wala Umar, wala Ali, wala Abu Huraira. No! Izo djo kaurambiya Mtrume swafi. Harimwa hadithi yarengwa ni Al-Hakimu fil Mustadrak. Six choses. Izo zilawo harimwa ulime wa Mtrume en personne. Yapvo ndo wakati mdjo kaurwa yenu, oh, lo, lo. C'est maître de visionnaire. Badi Mtrume hawono, tulia. Bofu izo ndazi, tulia pvapvo ndo pvwalo secret. Yedjo raté iyo apvo huambilwa huli mayele pvwatsina mtruzi. Fundi ritole fatiha, Mnyezi Mungu arinike za kheri riziye hata maudu. Raha redja towe fatiha ni mnisamihi wakati usa uhisa. Ngamna ndrongo mtiti na uzisiwa suala ni mdjibu apvasa. Nge ritowe fatiha, hauka ndjema mdru pvahe fatiha nge mdru adjuha. Na ndrongo mdzima ritowe fatiha ridjo uziya. Raha nedja towe fatiha, ngapvo wanuzisa suala ukana bo fundi, ye pvale katsi participer ze ntsu zinu tsipveha kodi, harumwa wandru wa Erdarasa Moroni, hunika dzina tsipveha tsi participer harumwa ye makado yaho wandru wasomayo Qur'an, ye premier yadjoka unikiwa 5000 euros, ye deuxième yanikwa 3000 euros, wola yanikwa 2000, yeka mwandzo ni participer. Tsi participer swadaka iyo, ye ngamdjo ndjiyo harumwa wandru watolewao ye fatiha, wadjo usomewa ye dua ndziro ila ye djumwa idjao. Oui, ngodjo ndjia. Haina mdru utowa swadaka ze ntsu zinu. Haina swadaka udjo utowa ngodjo ndjia harumwa ye dua. Sha condition mbili. Unambiye ze ndrongoo wandzao zitrilwe harumwa ye dua. Unambiye nele dzina laho nidjuwe, nitriye harumwa ye dua. Bahi. Unambiye ze ndrongoo uka ye dua yinu, yahe mwana, unipvambilwe wandru, utsinambiye yaho weshe, na pvala ngawe na wana, udjambiye mwana kadja undra kabuli, non. Lazima unambiye uka ye dua yinu, bo fundi, ye swadaka nandzo nitowe, ye dua idjao, yahangu mimi, ne mwana hangu fulani, au ne mdrumme hangu, unambiye ze ndrongoo différent, uke mdrumme problème fulani. Mimi, problème fulani. E mwana, lazima unambiye. Mdru atsinambiye uka amwandzo nitowe swadaka ndjio harumwa ye dua iyo, problème yahangu ne famille basi. Non. Lazima unambiye nidjuwe. Ili ndjuwe dua namna idjo kautrilwa. Lazima unambiye nienregistré mkana baraka. Uka mimi, ngamina problème. Hindri, lazima unambiye. Eka kutsuambiye docteur ye problème, apvo katsina faida wende ho lapitali. Eka kutsuandza ambiye docteur problème, apvo katsina faida. Eka mdru katsunambiya ze ndrongoo, mdru atsinipare hantriya, besho utowa tsidjira lingapvi kuna undja harumwa ye dua. Mdru nanambiye ze ndrongoo, piya, utsike mha. Mi docteur, tsina udja nizambe harimwa darasa, izo secret. Mi kadjwamba secret za mdru yanambiya harimwa se darasa. Izo secret za mdru mi kadjodja nihamba. Sihamba ndrongoo ndjema mdru yahundra, sha secret za mdru sikadjwa. Nambiye. Bo fundi pvanu ngami mwade. Mwade wa hindri, nambiye nidjuwe, o wade. Ami mwade Mngu anike unono, non. Nambiye nidjuwe ye dua ndjo kautriya. Ngawe na uwade wa kanseri, nambiye. Ngawe na uwade wa damu, ngawe na diabète, nidjuwe dua ndjo kautriya. Ami ndjo kautriya dua ya hindri, uwade hindri. Amwandzo ni préciser, harimwa ye dua uka yo dua, ngandzo mdru a préciser ze mbingu zididime, uke mdru woyi, ngena uwade fulani. He, ngandzo nambiye. E mdru woyi harende ngwandzo logement, nambiye. Mwandzo logement, ba, nambiye. Hindri, T4 au T5, hamba, ritria harimwa ye dua. Hauka Mngu ndedjo kahunika sha tsi ndami Mngu. Ngarandzo rambiye Mngu ke mdru woyi, ngena problème ya djau. Nambiye mwambe zito, utsinambiye ka mimi yo, mna dossier. Non, non, nambiye, e dossier hindri. Ili nidjuwe harimwa ye dua, ritriye uka e dossier hindri. Ye nyumba hindri, utsamba nyumba, hudja uhundru nyumba hama nda ila, kudja djibiwa. Amba, mwandzo Mngu yanike, ko Mngu ndaye, tsatsi ndami. Singarombo Mngu, amba ka mwandzo Mngu yanike T4. Pvangu nitriya harimwa ye dua, fulani, Mngu, mnike T4. Ah oui, c'est fini. Hayizo, lazima eke liyo bo watukufu. Hayizo, eka mdru atowa swadaka ze ntsu zinu, reka ngendo harimwa ye, ila riwashiyao, matima, reka msihiri, reka madrasa, reka swadaka. Hayina mdru adjo towa swadaka, ze ntsu zinu, ngudjo trilwa harimwa ye dua sha condition, mdru yanambiye ze ndrongoo, kapvatsi mushkila, Messenger tsiho mondjiya, tsiho mwangaliya Messenger, sha mdjo andisa rangu leo ndo ndjiya mbapvi Messenger niangaliya, ba ngapvo watsona imo na WhatsApp, halafu ngwandzo waridjulize ze habari izo, wa participer harimwa ze ndrongoo ndjema, Messenger wapveha message hata ntsudo ndjiya iho, sha rangu leo, tsirenge décret, nido ndjiya WhatsApp ne djibu, ne ndjiya imo ne djibu, ne ridi ne ndjiya Messenger tsena, eshelewa la watsona ze imo ne ze WhatsApp, sha wo uka Messenger, ili ndo shinda, ne wadjibu, na wontsi piya wandru wahe eri darasa, ili ritsidjo mlatizani, o wakati usa uhisa ngaridjo uziya pvanu, tsamba raha nedja towe Fatiha, mina mna ndrongoo mtiti nimtowe leo, ngamdjo unisamihi hauka e mwananyasi Mdafana, ye handza ze mihadhara ze darasa, hatsambaza e mbale usiku wa leo, Mdafana, hatsambaza e mbale, buf, ipvanu hatsambaza e mbale, mana wendi, yani ça veut dire hatsambaza e mbale, wo mdru yatowa ndrongoo za secret ya hadju, yafanya ndrongoo za incroyable, yarenga succès swafi. He, apvapvo mtsuelewa. Ukaya isho ka hatsambaza e mbale. Ah, mdru pvatsambaza e mbale. He, mathalani, Petit Hadada hatsambaza e mbale. Ya hindri, ah, ah. Haziya ye madjimbo apvaha ngusomo Qur'an. Hatowa tala ya Qur'an. Yambwa hatsambaza e mbale, bo mze. Petit Hadada hatsambaza e mbale. Yani, harenge succès ya usoma Qur'an. Hamlo hatsambaza ye mbale. Ye mbale, ça veut dire, yo succès, na ndrongoo incroyable, yani, za tumba mpaka. Hamlo ka des secrets incroyables. Yarenga succès swafi. Halafu katsamba Petit Hadada hatsambaza e mbale. Ya hindri. Hasomo Qur'an iko bo mze, hatsambaza e mbale bo mze. Yani hasomo ze secret, succès, de keliyo. Hamlo pvatsambaza e mbale, harende, de ze mfiya zilo waho barini. Ah, ah, hatowa secret ya ulozi. Hado djusa ze mfi djau, yeze, yani, hena mdru ngena ye mbale yahe mbale, yo succès, na ndrongoo incroyable wazifanya. Hayizo, ba ho usiku wa leo mwananyasi Mdafana hatsambaza e mbale. Dadje, hamba ukana, ngapvo wanawashe, ika ngwarohao pvondze, ngwatowao ze nguo, wedjonesa hawazi ho ndziyani, ngwafikiriyo, ari pvala ngwadjisao, pvo ndo hawazi. Ah. Na trindi lo udjisa, eka litowa ze nguo trindi, eka livaya, lo urisa. Apvo yo aibu, apvo mdru adjideya, uka mdru nge trindi. Yo aibu, eka mdru adjirende trindi, trindi. Yaani mndru pvoko wepva nguo ngodjiwono werisa. N'importe quoi, ça veut dire toi c'est tindi là, toi c'est tindi. Yaani, nga wandru pvoka wepva nguo ndjema wodjiwona ngwarisa. Ayi, eka wadjisitiri wodjiwona ngwarisa. C'est vrai, c'est vrai, mais c'est quoi, mais c'est quoi. Hayizo tsamba mdafana hatowe mbale. Awe mdafana haza mbale okana. Nga wandru pvoka eka ngwaroha opvondze wanashe, wautowa ze nguo, wende hawazi, pvala ndapvo wako wala ringwaono, pvala ngwadjisa. Sha eka pvaya ngwadjiwono ngwarisa. Yaani, hayizo, ya, hayizo kweli, c'est la vérité. Yapvo su, apvo mndru amba hatsamba ze mbale. Hauka iyo kweli. Yaani hatowa secret. Hatowa secret. Izo zo kweli. Yaani muzisoni, c'est vrai ou c'est pas vrai? Ngapvo tsawala, watraje, c'est vrai. Yaani yo aibu, ngapvo wanashe pvoka eka mndru apva nguo, hambilwa apve ye, tsabu le djoto, wona pvala ngwarisa. Mndru apva mba ngwadjisitiri ye, tsabu djau, wona mba ngwarisa. Sha eka uhandza watowe ze nguo, wadjisasanye, sikilisti, yabweshe fuba, sasanye djau, yafanye djau, yapvo ndapvo wakona wodjisasanye nkowo, pvala wadjisao. Sababu ndri, hauka tindi, tindi, nyudjwa tindi, lalikokeza ndrovi, ndrovi, ndrovi. Le tindi, eka lipvaya, ngono emani yala ipvaya, le tindi lo urisa. Pvoko lipvaya emani yala, yapvo le tindi hodjisa, mpaka litolwa emani. Mpaka litolwe emani. Kuzile ndeze nguo, le tindi lapvaziwa, yemani yala yatolwa, halafu le tindi libaki hawazi le tindi, lapvo liko udjisa. Izo, yapvo wandru pvoka wodjiwona uka wepva nguo za sitara, wourisa, sha wodjiwona wedjisa eka ngwendo hawazi, yapvo mndru adjirende tindi. Mpaka tindi la haki. Mpaka tindi la haki. N'importe quoi. Non, c'est pas bien. Mndru adjirende tindi. Non, kayiri mndru yapvaye ndro. Yadjiwone yadjisa eka hadjisitiri. Mndru adjiwone yadjisa, eka ngwendo kiislamu. Sha mndru atsidjiwone yadjisa, eka ngwendo hawazi. Baba mndru kudodjifanya hama tindi. Na mkena ndi bwana sho hatru, bo wadzadze hatru, mndru yadodjisitiri, yaoneka udjisitiri hupvaya ndro, pvala ila nde sheo. Sababu ndrini, المستور مرغوب, mbe ndru ndjema, yo ukakashani, ibalwa, yo kedoni hano wandru piya. Sha mbe ndru yaelehwa ho pareni, yo hambwa polo. Lazima, mwanamshe anikwa valeur, eka ngodjisitiri ziungo zaho, ye mndru maho nde uonweshe ifuba nele dingo na iyo, apvo iyo mbe ndru ya valeur. Uparona dhahabu yadozwa ho pareni. Dhahabu, yo uka harimwa bijouterie. Itrilwa pvahanu igardewa, mpaka mndru spécial wende pvala nde yahule. Hayizo mwanamshe wa hishima na sitara, ye udjisitiri ziungo zahe, ye wandzo yawone, ye mndru mahe, haka handjiya mahala mahususu haziwone. Sha eka ngotsozibwa wone kaho mdziyani, he, ilo polo. Ye uparosha mndru wandzo yahule costume yadohula ho pareni. Uparosha mndru wandzo yahule gauni la mashuhuli, yadohula le gauni ilo ho ndziyani ho pareni, paroziwani, ilo polo, nguo zaelehwa ho shindoni, nguo zaelehwa ho pareni ni mndru yapvira, e inu ralinga, ndrovi inu ralinga, iyo ndrovi, wo muhogo unu ralinga, izo zohelehwa ndrovi na muhogo, sha nguo za fahari na dhahabu, izo zo uka harimwa maluka spécial, zihifadhiwa, mwanamshe wa dini wa Islam, we valeur, we dhahabu, we fedha, ziungo zaho iyo fedha, ziungo zaho iyo dhahabu, ziungo zaho izo nguo za sheo, zo uhifadhiwa mahala, hayina mndru eka tsobwa djau yawona, tsi basi المستور مرغوب, mbe mndru yabaziwa yayehwa, hayina mndru yaukana besoin ngwandzo adjuwe eshilo pvo hari pvale. Wallahi al-azim. Eka mbe ndru ibaziwa, basi mndru kana hamvi yadjuwe embe ndru ilo pvo hari pvala. Eka udjisitiri, mndru mme yaukana valeur yadjuwe, mwanamshe wola osuku ndjoka humparisa yawone zilo pvo hari pvale. Sha eka hutsodjibuliya she ifuba ne mba heni yapvire tsoangaliya, hasa hauturuku. Hasa hangaliya basi hauturuku, hangaliya she ifuba shaho adjuwe namna shiliyo, hangaliya mba hangaliya, yamviya helawa, hauturuku. Hauka kudjadjisitiri, hayina mbe ndru yasitiriwa, yo ukana valeur, hayina mndru ngutamani yadjuwe, embe ndru ilo pvo hari pvale. Sha shabuliwa, hama mapolo ho ndziyani, sho kashina valeur. Lazima nimwambiyeni za kweli, naronane bo watukufu, lazima mwelewe valeur yahanyu bo wanashe hatru, yo nde valeur yahanyu, nde ziungo zahanyu, eka mdjisitiri, mzinika ye hishima, mzinika ye namna, hauka eka mndru alalikiwa mashuhuli ngamdjozi yapvaha, welalikwa mashuhuli, kuna ubaliya beni, na lori, na camion, ngodjo bala Mercedes, mwanamshe wa mastehi, udjisitiri, na hishima, basi mndru mmahe ngudjo subuta mbale nda tengweni. Sha mwanamshe yadjira mbaha, wendo hawa zo ndziyani, harenge wola lala naye, harenge wola, kana usubuti mndru mbali ya huka ilo beni. E beni, ngudjo zonga beni utriye ubale mndru ende harimwa mashuhuli, ubrenge beni ubale mndru ende harimwa ukumbi, ubale beni, ubale mndru harimwa le beni la uva madjayo mbale nde mahali, kwa ilo beni. Sha mwanamshe wa valeur yo Mercedes. Mwanamshe wa valeur yo 4x4. Za barindri, hauka ngodo subutu mbale ndo tengweni hau sheo. Kapvatsi mndru djo pvwa sheo, ika humba wende mndru mshe hangu, ngodo subutu mprésenter. Wambiye mdzadze haho, c'est ma femme. Wambiye mwananyaho, c'est ma femme. Wambiye mwandzani waho, c'est ma femme. Hauka ila Mercedes, ye udjihifadhwi zungo zahe. Sha wola yadjira mbaha, umkana usubutu mbaliye ilo beni la madjaya. Sababu ndri, hauka wado tsengela hwa tengwe nyambe, wende mdrumshe hangu. Bayo, ha, ola kaena abudu djana. Sababu djipasha, yo madjaya. Udo andza umbale nda mahala, wambe wende mdrumshe hangu. Ngeda, udo, ha, ola kaena li djana. Hayi, tushe, mrasa djipasha, apvo kauna subutu ubali, apvo katokutsi Mercedes. Ah, uka usa udjipa, dola, wala na, dola kava ya nguo ya kutsoshele ya djana, tushe, mrasa parane. Dola vaza nguo, watswenda hawazi djana, kudja mwona, do pvo plus, pvo ex, yatsopvira pvo, hatsova indri na kenda hawazi. Wala de mdrumshe hahe, ye, katrambwa ndiso rudja. Ye, badalo la tsidjidje, wala, c'est vrai là. Il faut dire la vérité. Yakubali ngudjo tapeshe, oui, c'est vrai. Hauka kudja djinika valeur. Ika mwanamshe kutsina valeur, urenge wola, urenge wola, urenge wola, wende hawazi, wende hula. Kudja djinika valeur. Kudja djinika hata valeur. Ya wakati iyo, mdru kana usubutu yabaliye beni. Wenda mahala, enda mprésenter mbaba hahe, au mdzadze hahe, au mwandzani wahe, au mwananya, hauka ngutsodjo woneka. Kwa rwasa ngwadjuwa, au la kaena hawara fulani. Ula hawara ya fulani, tsuna kamrapara naibu. Awa bala beni henda harimwa mashuhuli. Ula ka hawara ya fulani, ula rengwa ni fulani, ula tsimono djana pva djau, ula tsimono mahala djau. Sheka hudjistehi bo mwanamshe, hudjinike valeur yaho, hustehi ye mdrumme waho, hustehi ziungo zaho, hudjibaliye namna lazimu. Basi we valeur, valeur ya dhahabu, watrilwa harimwa kasha, watrilwa harimwa bijouterie, wayehwa, we dhahabu na lulu, na marjan, tu es or, mwanamshe respectueuse, yo or, na dhahabu, na nguo ndjema ya mashuhulini, yo ke parisiwa hena mahala, mpaka magaze spécial. Respect wanasho hatru wa adabu na mastehi. Na mwatiniye GM, nitowe fatiha riziye, leo ridépense ze minute, hauka tsendjeza minute spécial, ya uhishimu o wanasho hatru wa mastehi na adabu, ya udjibaliya ndro, na hishima, na riwanike ze ntosa za hatru. Na mwatiniye GM, tsendjeza 20 minutes za kamili, za ustehi o wanasho hatru ikao, wa udjisitire ziungo zahao, wa kwende hawazi, wa udjibaliya ndro, wa hifadhwi ye ziungo zahao, wa kwazinika haina mndru, wa kwarenge mahawara, yanika wola na wola, sha wa udjuwo kana, ziungo zahahe, yo valeur, na sheo, na lulu, na marjan, wadjibaliya ndro, warendeha, nde lulu, ne marjan. Diamant, na diamant, na lulu. Na riwanike ze GM, wanasho hatru wako udjirespecte, wastehi ye ziungo zahao, no mwili wahao, ne sheo shahao, ne ziungo zahao, avec le respect, ngukudjo mbariki na mnikeni khair, watso udjistehi ye ziungo zahao, watsingo zinika hena mndru, wadjirende mbaha, wadjirende mbe ndritso na maana, Mngu na wasamihi, ya watriyo harimwa e ndziya ndjema, wadjistehi, wastehi ziungo zahao, wastehi valeur yahao, Mngu ya wanike za khair, wadjistehi, watubiye, wastaghfir, warendehe wanashe wa hishima, na mastehi, na adabu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Naronane maudu oharimwa ye musabaka wa Qur'ani ngaudjoka ya 15 heures, heure de Paris, ngaudjoka 15 heures, heure de Paris, ngaudjo pvira pvanu harimwa ye Facebook, ngaudjo utrilwa YouTube, ngaudjo pvira harimwa ze page za RCM, RCM 13, na page za Facebook zindji djo pvira, ngazidjo pvira harimwa ze page za heze réseaux sociaux, sha sisi ngaridjo hupvitsa pvanu, mprépare mdje mvoti owana, riwatriye courage he Qur'ani, pvo masihu naronane harimwa ye darasa maudu, eka Mngu arihana mo, na Mngu ngudjo rihana mo ho handza hahe ngarimwombao, yarihana mo rasi ranyi, Mngu yarihana mo, yarinike unono, na bahati ndjema na maesha mema. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين.